Vakavinavinaka na wekaqu ni sa vakarorogo tiko mai na program oqo nikua. Au kidavaki kemuni. Ia au kerea me dua rawa na noda masu. Tamai keimami mai lomalagi, ko i kemuni na Kalou bula, ko i kemuni na Kalou levu, ko i kemuni na Kalou o ni dau veivakabulai tale. Ena tiki ni aua oqo, keimami sa kerea na nomuni Yalo Tabu me vosa vei keimami, ena vuku i Jisu na iVakabula. Emeni. Noda ulutaga nikua, kemuni na wekaqu, e vakamuria tiko ga na vica na ulutaga eda sa raica tiko mai, na ka e baleta na iVola Tabu, na nona vakaraitaki koya mai na Kalou levu ki vei keda na tamata. Ko sa bau kila ni kaukauwa ni vosa ni Kalou e rawa ni veisautaki keda? Eda ucui koya ga eda vakalou kina. Ia e dina oya. Dua tiko na yaca nei Jisu, o koya na vosa ni Kalou. Ena iVakatakila na kena wase e 19, na tikina e 13, e kaya vaqo: A sa vakaisulu ena isulu sa kureitaki kina na dra, a sa vakatokai na yacana na vosa ni Kalou. O Jisu na vosa ni Kalou. Ia kemuni na wekaqu, ni dua na yaca e kunei ena iVola Tabu, e tiko na kena ibalebale, me vaka na yaca nei Mosese, na kena ibalebale o vueti mai wai, na yaca nei Jekope, kena ibalebale o liumuri se daukovekove. Ia o Jisu o koya na vosa ni Kalou. Sa rau duabau kei na Kalou o koya, na Kalou na Tama kei na Kalou na Luvena. Koya mai yaco me lia tamata ko Imanueli, sinai ena loloma kei na dina, me ka o raica na Joni wase e 1, na tikina e 14. Na iVola Tabu gona sa sinai ena loloma kei na dina tale ga. Nona meca na Kalou, o koya e dau lasulasu qai dau dokadoka, o koya na tevoro. Sa dodonu kina meda qara na Kalou, o koya e rawa ni veisautaki keda meda ucui koya. Rogoci Jisu sa kaya vei ira eso ka ra tukuna tiko ni tamadra na Kalou. Ena Joni wase e 8 na tikina e 42 e kaya vaqo: Kevaka sa tamamudou na Kalou, dou na lomani au. Niu sa tubu mai vua na Kalou, ka lako mai kina. Au sa sega ni lako wale ga mai vakai au. Ia sa i koya sa talai au mai. A cava dou sa sega kina ni kila na noqu vosa, ni dou sa sega ni vakabauta rawa na noqu vosa? Na gone, na wekaqu, dau ucui tamana ga, dau kila ka vakabauta na vosa nei tamana. Ke tamada na Kalou, eda na lomani Jisu. Kevaka dou sa lomani au, e kaya o Jisu, dou talairawarawa ki na noqu ivunau. Ia e dina. Kevaka e tamada na Kalou, eda na kilai Jisu, eda na vakabauti koya, eda na lomani koya tale ga, ka muria na nona vosa. Na Joni wase 8 na tikina e 44: A tamamudou na tevoro, ia dou sa via kitaka na gagadre ca ni tamamudou. Ko koya na dauveivakamatei mai na ivakatekivu, a sa sega ni vakabauta na ka dina, ni sa sega vei koya na ka dina. Ni sa vosa lasu ko koya, sa vosataka na ka sa tu vua, ni sa dau lasulasu ko koya, ka sa vu ni ka oqo. Na wekaqu lomani, dua ga vei rau, kevaka eda vakabauta na Kalou, o koya e tamada, ia eda na ucui koya. Kevaka eda sega ni vakabauta na nona vosa, eda sega ni vakabauti Jisu meda ciqoma, e tamada na tevoro. Kila na ka vakadomobula oqo. Jisu a tukuna tiko na itukutuku oqo vei ira sara ga era sa lotu tiko. Cava na lesoni? Dua. O iko ucui cei tiko nikua? Kila na ka dina ka vakabauta tale ga. Lomani Jisu ka muri koya. Raica tale na imatai ni Korinica wase 12 na tikina e 3 e kaya vaqo: O koya oqo kau sa vakatakila kina vei kemudou, ni sa sega e dua na tamata sa vosa ena Yalo ni Kalou me sa vosa vakacacataki Jisu. A sa sega e dua sa kaya rawa ni sa Turaga o Jisu, ke sega ni vuna na Yalo Tabu. Ena vica na gauna sa oti, eda a raica tiko kina na noda dikevi ira na noda dauvunau. Check your preacher. Kevaka e kaya o nomu dauvunau sa boko na ivunau e 10, ka nona o Jisu, na yalo velavela sa lasu qori. Ko Joni e kaya ena imatai ni Joni wase e 2 na tikina e 3 kei na 4: Ia na ka oqo eda sa kila kina ni da sa kilai koya, kevaka eda sa muria na nona vunau. O koya sa kaya, au sa kilai koya, ia ka sega ni muria na nona vunau, sa vosa lasu, a sa sega ni tu vei koya na dina. Na ivunau ni Kalou me muri o koya ka volai ena vatu kei koya tale ga na kena vakayalo. Ko Jisu o koya e tu vua na kaukauwa kece ga, ni o koya na vosa ni Kalou. Tou sa raica oti mai na yaca e dusia na ivalavala se itovo ni dua na tamata. Ko Jisu na yacana o Vosa ni Kalou. O Vosa ni Kalou e mai vakayacora na nona ivunau na Kalou, na nona ivunau e 10. Sega ni mai vakaotia, ena Maciu wase 5 tikina 17, kaya vaqo o Jisu, dou kakua ni vakasama niu sa lako mai meu vakaotia na vunau se na nodra ivakavuvuli na parofita. Au sa sega ni lako mai meu vakaotia, meu vakayacora ga. Ko Jisu e mai vakayacora, bulataka na nona ivunau e 10 na Kalou. Baleta e nona itovo, e nona ivalavala, oya, e nona itovo na Kalou, e nona ivalavala qai solia mai vei keda ka volai tu me rawa ni da kila. Nona ivalavala o koya e rua, na loloma kei na dina. Na ivunau oya ena tudei tu, absolute ya. Ena Same 119, 142, e kaya vaqo, a nomuni yalododonu sa sega ni mudu, ia na nomuni vunau sa ka dina. Au nanuma ni uasivi nikua meda raica ko cei eda muria tiko na nona vosa, o cei na nona ivunau eda vamuria tiko. Au a sureti ena dua na gauna meu lai vunau ena dua na vanua ena nodra siga ni vananumi ni Constitution Day. Sa mani au lako sara meu lai vunau. Au sa kaya vei ira, kemuni na veiwekani lomani, e tiko na Constitution nei lomalagi, na nona ivunau na Kalou. E dodonu meda vamuria. Ka ivunau e yaga na noda bula veimaliwai vata kei na Kalou, kei na noda bula veimaliwai tale ga vakataki keda ni da bula tiko e vuravura oqo. Ni da kaya ni sa boko laivi na ivunau, sa kena ibalebale tiko ya, sa kua ni da lomana na Kalou, sa kua tale ga ni da lomani ira na wekada. Se beka ni o vunautaka tiko ni sa boko na ivunau nikua. Ke ko sa vunautaka tiko ni sa boko na ivunau ni Kalou, o iko sa vakaukauwataka tiko me caka na basulawa. Ke sa o vakabauti Jisu, sa sega ni dodonu mo vunautaka tiko ni sa boko laivi na ivunau. Ke o rogoca e dua na wekaqu ni vunautaka tiko sa boko laivi na ivunau, vinaka cake mo call the Crime Stoppers. Kacivi ira mera mai raica ni sa vunautaki tiko oqo na basulawa me sa caka ga. Au a dau lai cakava tiko e dua na vuli Vola Tabu ena nona valenivolavola na Attorney General, koya sa vakacegu. Dua na siga au qai tarogi koya, kemuni na turaga, au via taroga mada, e yavutaki tiko ena cava na noda lawa? A qai kaya o koya vei au, na lawa ni noda matanitu e yavutaki tiko ena ivunau e 10. Oti au sa taroga tale, e dina? Io, e yavutaki tiko na ivunau e 10. Io, e yavutaki tiko ena ika-6 ni vunau lako sobu me yacova na kena ika-10. Sa o koya ya na lawa ni matanitu, vakacava na lotu? Rogoca oqo, oqo na ka e kaya o Jisu, o koya oqo ena vakatokai kina me lailai sara ena matanitu vakalomalagi, o koya yadua ena talaidredre ki na dua na ivunau oqo sa lailai sara, ka vakatavuvuli vaka kina vei ira na tamata. Ia ko koya ena vakabauta ka vakatavuvulitaka ena vakatokai me levu ena matanitu vakalomalagi. So era dau besetaka tiko na rogoca na ivunau, era dau vakatavuvulitaka oqo, baleta era nanuma tiko, o, mai lomalagi au sa na lai lailai wale tu mada ga i kea, baleta au sa sega ni via muria tiko na ivunau i ke. Rogoca, na tikina oya e sega ni kaya tiko ni da sa yaco tu i lomalagi, e sega. Se tiko ga oqo e vuravura. E kena ibalebale na tikina oya oqo. Kaya o Jisu, ni dua sa vakabauti Jisu qai talaidredre tiko se vakatavuvulitaka tiko ni sa boko na ivunau e 10, se me sa kua ni muri baleta o Jisu sa vakayacora oti, o Jisu e kaya tiko vaqo vei iko, sa rui vakatubura rawa sara o iko ena ka ko cakava tale tiko. Sega sara ga niu namaka mo cakava tale tiko oqori. Ko sa rui vakamadua sara. Kena vosa vavalagi, it's least expected of you to be doing this. Shame on you. Is Jesus telling you this? A cava Jisu e bau kaya tiko vei iko oqo? Kevaka ko dau vunau tiko, digitaka mo muria na ivunau e 10 ni Kalou, sega ni ciwa ga. Ka mo vakatavuvulitaka tale ga vei ira na nomu lewe ni vale na ivunau e 10, sega ni vunau e ciwa. Jisu e kaya, kua na laba, kua ni cudru vua na wekamu, baleta ni rawa ni yaco kina na laba na veiwekani kei na Kalou me ka vakaidina tiko. Ko koya sa lomana na Kalou me lomana tale ga na wekana e raica tiko. Na veibutakoci e lomada, na veibiu ka laki vuna, na dautagane, dou lomana na nomudou meca. Na vunau mai na ulunivanua. Ya na muri vunau. Kevaka sa boko na vunau e kaya vei iko e dua na nomudou vunau, sa vakatara tiko o koya na laba, na veibutakoci, na lotu vakarairai, kei na cata tale ga na nomu meca. Sega li ni vakatavulitaka kina na basulawa kei na kua ni lomana na Kalou se na wekamu, na nomudou vunau? Na Yalo Tabu beka e veituberi tiko me beci o Jisu kei na nona itovo na ivunau e 10 me buturaki tale ga? Sega, sega sara ni Yalo Tabu ni Kalou e kaya. Yalovinaka na wekaqu, digitaka mo muri Jisu, kua ni o muria na nomu dauvunau talaidredre ki na vunau. Ni da sa muria na rarama ni kalokalo, ko vaka da sa raica tiko mai e liu me lai kunei kina o Jisu, ciqomi koya, ciqomi koya sara me nomu iVakabula. Saumaki sara me sa turagataka na nomu bula. Mo na vakuria tiko ka muria tiko na kalokalo oya ko a vamuria mai me yacova ni o mai kunei Jisu. Wilika oqo na Same 119:69, e kaya vaqo: O ira na viavia levu era sa tulia na lasu vei au. Ia kau na cakava ga na nomuni vakaro ena lomaqu taucoko. Sega li ni nomu digidigi ya? Ko ni sa yalovinaka ka caka vinaka, mo ni vakavulica vei au na nomuni lesilesi. Na wekaqu, sa rogoca tiko oqo na itukutuku dina, ia me kerei na Kalou me vukei iko mo rawa ni muri kina. Lesoni oqo, iko sa raica na lasu, mo vakanadakuya, ko sa digitaka ena lomamu taucoko mo cakava ga na nona ivakaro o Jisu. O cei iko? Iko nona sipi. Sa rogoca na noqu vosa ko ira na noqu sipi, ia kau sa kilai ira, ka ra sa muri au. Joni 10, wase 10, tikina 27. Iko sega ni wavulagi na wekaqu, kilai vinaka tu mai lomalagi. Ko sa kilai tiko mai na itikotiko vakaturaga loloma. Mo sa digitaka yarayara tiko mo muri Jisu tiko ga ena rarama ni nona vosa bula. Rogoci Paula. Paula mada e kaya vaqo, ena vuku ni vakabauti Jisu, ko sa vakadonui wale ga kina ena nona loloma. Keitou sa qai vakatawayagataka na vunau ena vakabauta se segai? E segai sara, keitou sa vakataudeitaka ga na vunau. Roma wase 3, 31. Ko ira sa vakabauti Jisu, rogoca vinaka, era na taleitaka me muria na ivunau ni Kalou baleta ni ra lomani Jisu. Ko Jisu ena solia na yalo vou me ra vakabauta na nona vunau ka cakava rawa tale ga. Iperiu wase 8 na tikina e 10 e kaya vaqo: Sa vaka oqo na veiyalayalati kau na cakava vei ira na mataqali na Isireli ni sa oti na gauna koya. Au na tugana na noqu vunau ki na lomadra ka vola na yalodra, ena yalodra, ia kau na yaco me nodra Kalou, ia era na yaco me ra noqu tamata. Na lesoni na wekaqu oqo, maroroya na veiyalayalati vou ni Kalou, na Kalou ni veiyalayalati vou ena maroroi iko. Na nona veiyalayalati ya ena tugana nona vunau ena lomada. O koya ena vukei keda meda talairawarawa kina kevaka eda vakaio kina. Ni ko muri Jisu tiko ena rarama ni vakavuvuli dina, ena savasava ka totoka na nomu bula. O Jisu e masulaki keda me rawati na ivakarau ni bula oya. E kaya vaqo o koya ena nona masu ena Joni kena wase e 17: Era sa sega ni vakavuravura, me vaka kau sa sega ni vakavuravura. Vakatabui ira ena nomuni vakavuvuli dina, sa ka dina na nomuni vosa. Na wekaqu, na gagadre nei Jisu ya, meda vakatabui ena ivakavuvuli dina, ia meda muria na nona ivunau tabu. Ko na dei ena veiwekani kei Jisu ni ko muria tiko na vosa ni bula. Rogoci Jisu tale ni vakataudeitaki keda tiko ena nona sipi nikua. Ia kau sa solia vei ira na bula tawamudu, oqo e soli vei ira na nona sipi. Ia era na sega ni rusa se dua e kaliraki ira mai na ligaqu. Na wekaqu, ko na lomaleqataka tiko beka o, kevaka o muria na ivunau ni Kalou, ira oqo era na noqu meca, kua ni leqataka. Kalou e kauwaitaka, ena qai leqataka na nomu leqa na Kalou. Ko Jisu na Luvena, na Kalou na Tama, e kaukauwa tawayalani e tiko vei rau. Sa rawata me maroroi keda tawamudu kevaka eda digitaka tiko me muri Jisu tiko ga, me vaka na ka sa volai. Nanuma tiko na wekaqu, dua na ivakavuvuli e lako tiko oqo e vuravura ni lotu vaKarisito, kaya tiko vaqo, once saved, always saved. Ni o sa vakabauti Jisu nikua, o sa na bula tawamudu yarayara tiko, sega, sega ni dina ya, ya na lasu. Ni o sa vakabauti Jisu nikua, sa dodonu vei iko mo muri Jisu yarayara tiko. Ia rogoca na wekaqu, na nomu vakatovolea tiko nomu dauvunau, me vaka e kaya o Paula meda dau cakava. Rogoca na kaukauwa ni vosa ni Kalou oqo. Na isolisoli ni Yalo Tabu, na gifts of the Spirit, e testaki se vakatovolei se kilai vakarawarawa ga ena noda vakatovolei ira ena ka e kaya oqo na Kalou me dau caka. Aisea 8:20 kaya vaqo: Qara mada ena vunau kei na itukutuku, kevaka era sa sega ni vosa me vaka na vosa oqo, sa ka ga ni sa sega dina vei ira na rarama. Kena ibalebale oqo, na iVunau e 10, mai na Lako Yani wase 20, volai kina, na iVunau e 10, tekivu mai na tikina e 1 me yacova na tikina e 17. Matai, testaka mada na nomu dauvunau, e vakabauta tiko na Kalou se sega. Kena ikarua, e qarava tiko e dua na matakau, e cavuta wale tiko ga na yacana ka qai sega ni qaravi koya tiko ena yalodina. Testaki koya tale ga na ikava ni vunau e kaya vaqo: Nanuma na siga ni vakacegu, vakatabuya na ikavitu ni siga, na siga Vakarauwai oya. Testaki koya. Kevaka e sega ni muria tiko, cava e kaya tiko na tikina oqo? Sega dina vei ira na rarama. Na Vunau e 10 kei na vosa ni Kalou me vakatovolei se testaki kina e dua na daucakamana se dauvunau se dauvosa yalayala. Na iVunau e 10 e dua na rula se dua na ka meda raica, da kila kina e tiko vua na rarama se sega. Ke sega ni vakabauta, e sega dina vua na rarama. Kaya na vakadewa vavalagi, there is no light in them. How much is no light? Bau dua tiko na ka e no light, e sega kina na rarama. Ni sega kina na rarama. Na wekaqu lomani, na Kalou, koya na Kalou dina, o koya e solia sobu mai na ka me kilai baleti koya, ka volai ena nona ivola. Sa raica oti mai ni tamata e soli vua na galala mera vola na ivola oqo. Ia e dua ga na ka tou sa raica oti, e dua ga na ka e sega ni vakatara na Kalou me solia vua na tamata me vola, oya na nona ivunau e 10. Baleta ya e nona itovo na Kalou, e nona ivalavala. E sega ni nuitaka na Kalou me vola na tamata, baleta de qai vola cala eso na ka, qai vakadewataki cala na ka e baleti koya na Kalou. Koya e taura ga mai na vatu raraba e rua, qai ceuta kina ena iqaqalo ni ligana na ka e vinakata me tukuni e vuravura ena ka e baleti koya kei na nona kilai. Ena dua na matanitu e yaco tiko kina na veivakararawataki vei ira era vakatavulitaka na papitaiso dromuci, kei ira era vakatavulitaka tiko na Siga Tabu ni Kalou na ikavitu ni siga, oya na Siga Vakarauwai. Rau sa mani kau tu mai, rau le rua, rau sega ni dau vunau rau oqo, rau lewe ni lotu tu ga, rau lai laudre mai, rau mai vakatarogi vei ira era cakava tiko na veivakararawataki. Gauna rau sa mai vakatarogi kina na le rua oqo, na taro e tarogi vei rau oqo: Na cava na nomudrau ivakavuvuli? Drau vakamacalataka mada. Na vosa vavalagi na taro e tarogi vei rau oqo: What is your creed? Explain. Rau sa veiraici o rau na ilala oqo. Rau sa mani kaya yani: O, na isau ni taro oqori e rawarawa wale ga. Rau sa vosa bolebole tiko o rau oqo. Rau sa mani kaya sara yani: Qo na isau ni taro. Na neitou ivakavuvuli vakalotu na iVola Tabu ga. Kena levu. Neitou ivakavuvuli vakalotu na iVola Tabu ga. Kena levu saka. Vosa vavalagi rau kaya: Our creed is the Bible. Full stop. Our creed is the Bible. Na wekaqu lomani, na iVola Tabu qo. Oqo na yavu ni lotu vaKarisito, ia meda dei tiko ga kina, baleta oqo na yavu ni vakavuvuli dina, na vosa ni Kalou. Levu era na vakatavulitaka na vakanananu vakatamata, ia ena siteseni qo, ena program qo, na iVola Tabu ga. Ke dua na ka e sega ni lako mai mai na iVola Tabu, qarauna. Ke dua na ivakavuvuli vakalotu ko rogoca, sega ni lako mai na iVola Tabu, qarauna. Testaka mada na nomudou vunau. E muria na ivunau e 10 se sega? Imatai ni vunau e 10, ni wasewase ni vunau e 10, kaya mo lomana na Kalou ena lomamu taucoko. Oya na imatai ni vunau me yacova na kena ikava. Kena vo koya e lako sobu, koya na noda bula veimaliwai ga oqo, mo testaki koya tale ga kina. Kevaka e levu tu na watina, ia e dua na leqa. Kevaka e veibutakoci tiko, e dua na leqa. Kevaka e dau kocokoco, e? Levu na dauvunau sa kaya oti vei kemuni nikua, e saga ga me tawa nona taga. Kevaka e dau kocokoco, testaki koya na ivunau e 10. Kevaka e dau butako se dau laba, testaki koya me macala kina. E tiko vua na rarama se sega. Kaya ga na Aisea wase 8 tikina e 20. Kevaka sa sega ni vosa me vaka na ivunau ni Kalou se na vosa ni Kalou, e sega dina vei ira na rarama. Ka buacara tu oqo na dauvunau. Au nuitaka ni ra rai tiko na matamu. Raica na vosa ni Kalou, ko testaka kina na nomu dauvunau. Au sa sureti iko nikua ena vuku ni loloma ni Kalou, mo yalovinaka, rai tiko ki na vosa ni Kalou. Oqo ga na noda idusidusi. Meda kua ni muri cala kina, meda rawa tale ga ni cakava tiko ga na loma i koya, koya e tukuni koya mai vei keda, meda qaravi koya ena nona qaraqaravi e vinakata o koya me qaravi kina. Sa digitaka beka nikua mo qarava na Kalou me vaka na nona vosa? Kalou e namaka ni da na qaravi koya, keda na ka buli, talei ka lomani mai vua, meda qaravi koya ena imataqali veiqaravi e vinakata o koya me caka vua. Would you choose today to worship God on God's terms? Meda masu. Tamai keimami, vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu na nomuni vosa. Vukei keimami yadua na vakarorogo tiko oqo me keimami taleitaki kemuni, ka ciqoma na nomuni tukutuku ni loloma, me keimami dei kina na veiwekani kei kemuni, ena vuku i Jisu na iVakabula. Emeni.